isolé, à Émile Montaigu. Comme un satrape lourd, sur sa natte immobile, regarde vaguement tout passer près de lui, compagnon de mon corps et de ma chair débile. Ô mon cœur, tu te plais dans un superbe ennui, ne daignant pas mourir et ne voulant plus vivre. Contemple les lutteurs sans décerner de prix, savoure, quand bien même elles te rendraient ivre, les grandes voluptés qui naissent du mépris. En vain, éparpillant l'or de leurs tresses blondes, les filles de plaisir font bondir en dansant l'éclatante blancheur de leurs mamelles rondes et tordent leurs bras nus dans un air frémissant. Qu'importe, tout sait bien que ces filles sans âme singent d'une façon absurde l'impudeur et ne sauront jamais couvrir le vice infâme d'un effrayant manteau d'audace et de grandeur. Quel jour ont-elles supporté leur front profane, ainsi qu'il conviendrait offriner, fièrement? Ah, c'est pitié de voir ces fausses courtisanes qui n'osent épuiser les veines d'un amant. Ce n'était pas ainsi, fougueuse Messaline, que tu serrais un homme entre tes bras divins. Tu ne te faisais pas petite et pateline, et tu buvais le sang dans la pourpre des vins. Alors qu'anéanti par tes âpres caresses, ton amant s'éteignait, pâli sous la douleur, fatigué pourtant vide encore d'ivresse. Tu pressais longuement ses lèvres sans chaleur. Laquelle maintenant des lâches étaillir, qui se font voir au bois, au bras de nos boursiers, oserait, sans trembler, songer à ces délires qui laissaient pour longtemps les corps suppliciés? Nulle part la vertu, nulle part la débauche. Rien n'est beau, rien n'est grand, rien enfin n'est complet. Dans un terne milieu, vague, stupide et gauche, le monde abattardi se roule et se complaît. Les femmes ont traîné dans les vieux vaudevilles, leurs jupons soulevés sans amour. Ô Dieu bon, vous le voyez, toujours au fond des choses viles, du haut de nos fumiers infects, nous retombons. Oh mon cœur, tu connais cette angoisse, interminable et lente, et qu'on ne peut tromper. Faut-il que chaque jour qui se lève l'accroisse, et sans cesse l'ennui devrait-il nous saper? Recommenceras-tu la très niaise histoire de l'angélique amour dont on rêve à 16 ans, vin incolore et fade, et qu'on ne saurait boire sans noyer de langueur ses organes puissants? Chanter sous les cieux avec une ingénue dont rien encore n'a fait soulever le corset, et baiser avec soin le long de l'avenue les feuilles que sa robe en ondoyant froissait, violenter un cœur de glace pour lui faire exhaler un aveu qu'emportera le vent. C'est bon lorsque sourit l'aube, quand l'atmosphère se teint de rose et d'or sous le soleil levant. Mais quand le fier amour à la vaste poitrine, l'adieu fort, irrité, le tyran furieux, sous son doigt menaçant, devant qui tout s'incline, à courber vers le sol notre front sérieux. Quand les désirs sans frein sur leur aile sublime ont emporté notre âme au champ de l'infini, qui, sans être saisi de démence et sans crime, sur les bords du Lignon, reconstruirait un nid. Il faut jusqu'au bout soutenir son grand rôle. Hercule ne doit pas languir près d'un rouet. Au pied de Marguerite assis, Faust n'est qu'un drôle qu'on devrait corriger, châtier du fouet. Mais sois calme, ô mon cœur, ne crains pas qu'on surprenne ton orgueil, sur qui rien ne doit jamais régner, qu'une noble lionne aux allures de reine. Lorsque je t'ouvrirai, ce sera pour saigner. Lorsque j'aurai trouvé la griffe impérieuse que le destin forma pour mordre et déchirer,
qui marche vers son but, rouge et victorieuse, et même en nous tuant, nous force à l'adorer. Jusque-là, dans ton indifférence, inaltérable et grave, où mon cœur reste encore, respire les parfums cruels de la souffrance. Le temps n'est pas venu de prendre ton essor. Sache faire le bonheur de l'amère tristesse, dont les pleurs comprimés te brûlent lentement. Accueille la douleur comme une vieille hôtesse. Donne-lui la moitié de ton isolement. Ne crains pas d'enfoncer les pointes du cilice et de sentir ses dents te labourer la chair. Martyr glorieux, prolonge ton supplice. Les vautours s'abattront sur toi du haut de l'air. Mais tu t'endurciras dans ces luttes viriles, et l'atroce chimère, arrachant ses cheveux, verra ses efforts vains, ses attaques stériles, et de rage tordra ses flancs durs et nerveux. Le fer s'émoussera sur ton écorce rude, ainsi qu'un vieux rocher, effroi des matelots. Tu ne comprendras plus, blasé par l'habitude, les plaintes de la mer ni la voix des sanglots. Et les bourreaux, lassés, ont peur de leur proie. Peut-être qu'un jour, le temps de mou souffert, tu verras naître enfin la rayonnante joie. Des fleurs croîtront pour toi malgré les noirs hivers. Tu souriras alors que de jeunes victimes lèveront vers le ciel leurs bras désespérés, ayant déjà gravi les plus altières cimes, ayant vu jusqu'au fond des enfers ignorés. Alors, au cœur sauvage, aucune chasseresse n'oserait pénétrer dans ton antre béant, et tu pourras attendre ainsi, dans cette ivresse, le jour si désiré de l'éternel néant.